Yo Allah waɗu barke Fuuta Jaloo, yo Allah barke ɓiɗɗo pullo, yo Allah ɓeydu jokkere ndan hakkunde fulɓe Fuuta ɓen, kala annde ko ɓiɗɗo pullo mari, yo Allah ittan mo ka wontiri ton. La famille, venez, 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 venez écouter le nouveau son de Mboma Bari, Hiɗen ɓuri ɓe. Voilà. Hiya ɓuri ɓe, ɗa ɓuri ɓe ɗi fop, ko ɗum si ɓe woola ma, hiɗa ɓuri ɓe kadi, ko ɗum si ɓe monani ma. Le nouveau son de Mboma Bari. Wiimi, janngo ko waasere needi amirten, billahi. Waasere needi. Waasere needi amirten janngo kadi, 31 décembre, Dakar. Ko waasere needi, billahi. Yimiren kadi waasere needi, fiyo ennemi ɓen fow mono. Hara kadi ko waasere needi yimira. Waasere needi. Ko min woni bewi manti. Waasere needi mi yimirta hannde kadi. Waasere needi, billahi. A feetu. Hiɗen ɓuri ɓe. Ko ɗum si ɓe ñowde en. Kala wowluɗo ma ɓaawo ma annduɗa ɓuri mo. Toriiɗo ma wo kadi annduɗa ɓuri mo. Luɓiiɗo ma wo kadi annduɗa ɓuri mo. Hiya ɓuri ɓe. Si ɓe wowlii ma ɓaawo ma, si a arii wota lanndito. Sabu annduɗa ɓuri ɓe. Billahi. 31 décembre, Douta Seck. Voilà, janngo. Ko mi inni on, mi fodi on, ko waasere needi mi amirta janngo. Waasere needi. Waasere needi. Et puis, amugol haa gayna weƴƴito, hara no waɗa waasere needi. Hiɗen ɓuri ɓe. Le nouveau son de Mboma Bari. Et puis, Mboma est déjà en Dakar. Meɗen ɗo Douta Seck janngo, partir de 23 heures. Mo tulti o ŋatay hondu. Ete mi wolanno on kadi, min ni on Douta Seck, janngo ko guichet fermé. Mo kala ka wontiri faala yoɓɓin téléphone mum on ndaara. Yiɓɓe ɓe foppu jala kankita. Ayɓe ɓe ɓurta non ƴoofude, parce que haray ɓe anndi meɗen ɓuri ɓe. Voilà. Ete ka en direct an kadi janngo lanndite, si mi waɗaali lanndite, hara lanndito ɗo, wi'on aynuno amira e waasere needi, meɗen humpa. Mi amira waasere needi kadi. Waasere needi mi amirta. Waasere needi. Ko waasere needi mi amirta. Mi yaara ton waasere needi. Mi amira waasere needi. Voilà. Pourquoi c'est pas Côte d'Ivoire? Côte d'Ivoire préparé, men ara, inchallah. Côte d'Ivoire préparé, tour mon on no arde, men aray. Mais 31 décembre ɗo, janngo, haray ko waasere needi. Hiɗen addude on son kadi nan, préparé d'ici demain ou lendemain. Mi aray mi addana on musique ɗon kadi. Min na jooni jindiren waasere needi. Sen fotte yimɓe ɓen hiwroren ɓe waasere needi. Amiren waasere needi ka concert ji men. Hay famɓe men ɓen kadi, yo ɓe yaltir waasere needi. Kamɓe tigi yo ɓe jindir waasere needi. Mo ɓe yi'i wo ɓe holla mo waasere needi. Voilà. Ko nouveau son wona ɗo e préparé de on. On yiɗo son men on, ko hiɗo ɓuri ɓe. Kala wowluɗo mo ɓaawo ma, annduɗa ɓuri mo. Awa maintenant, son men mo wonɗen gollude on ni, mo yaltal, mo gasaali on taho, ko son waasere needi on. Ko waasere needi. Sen fotti, mi hiwrorte waasere needi. Sa jaaborii needi fow e mum, min ko waasere needi. Ka concert ji am, mi amira waasere needi. Si ɗe yewtude wuri, mi yewtira ma waasere needi. Parce que ko mi woni bewi manti. Ko waasere needi. La famille, en artira e son on nde wootere, haray mo kala e moɗon ka jooɗori waawa annditude tun, janngo, hiɗen duwa waɗde waasere needi Douta Seck. Onon e Mboma Bari, waasere needi. Kala fanjo an déplace toɗo ka won ton déplace o ara, yo ardu waasere needi. Et puis mi fodi on kadi, sila wuri selli ɗo e janngo, hewtude leer men ƴawgol ka podium Douta Seck, lanndite lan o musique men ɗon. Titre waasere needi o. Ko waasere needi. Hiwrondiriren waasere needi. Yewtiren waasere needi. Amiren waasere needi. Kala yiwɗen hollen ɓeyden waasi needi. Voilà. Ko waasere needi petit. Artiren hiɗen ɓuri ɓe on nde wootere. Nanngen golle ɗen fii son men waasere needi on. Ɗo e janngo hara en artiranii mo jamaa on. Mi anndaa koy si tawi ɗon renti moƴƴa. Loomo e kontan, wallahi. Awa honno ni wi'ude no commenta ɗon inda artiste, artiste heɗeteeɗo TikTok. Na non innirta artiste TikTok. Inda artiste TikTok Balaare Fuuta. Na non. Ay lay wasere needi, artiste wasere needi, ko ɗon ɓuri fewde petit. Ko wasere needi. Mi wi'i, sommet on no arde, ko wasere needi. Amiren wasere needi. Si ɓe lanndike en ko fii honno yeetoɗen ɓe ko feetere, kono ko wasere needi. Yo Allah waɗu barke Fuuta Jaloo, yo Allah barkin ɓiɗɗo Pullo, yo Allah ɓeydu jokkere enɗan hakkunde Fulɓe Fuuta ɓen. Kala annde ko ɓiɗɗo Pullo mari, yo Allah ittan mo ka wontiri ton. Mi wi'i, Douta Seck janngo. Mbuma Bari wi'i on, ɗo e hewtude janngo 23 heures, si ko jam, haray sommet on wasere needi yalti. Wasere needi. Mi wi'i on kadi, mi fodi on janngo ka hoore podium Douta Seck. Mi amira kadi wasere needi. Onon wontirɓe Fuuta ɓen kadi, partir de gila Dongol Tuuma haa Pita Centre, haa Dongol, haa Telemele, so yahi Leymiiro Centre, haray ka liye Facebook no huɓɓi. Ka liye Facebook, ka boîte janngo ton kadi ko wasere needi haa weeta ɓe watta. Wasere needi. Menen no hara meɗen waɗirde wasere needi Dakar, duta chèque.